أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. In limabay simana, ni-explain ku kaniyu in rububiyah. Ya. In meaning sin rububiyah, magkaagad kaw sa tū kaparkala'. Siya in napapanjari ha katan-katan, siya in tagmilik, siya in nagrijki, hati niya nagbuhi', na magpatay, siya in amu ini maghari sa biya' yadtu parkala'. Yan in tiyawag tawhidul rububiyah. In pasurun natu' sa akal natu', wayruun napapanjari sa katan-katan kikita' natu' ha babaw sin dunya, tunggal in Allah. Kamaruwa, isud natu' sa pangatayan natu', utuk natu', in katan-katan kikita' natu' ini, way tagmilik, tunggal in Allah Subhanahu. Apabila awn kaymu tagmilik, temporary lang. Bukun forever. Ika number 3, Allah in nag-ayuput sa katan-katan, magdihil rijki, magpatay, magbuhi', tunggal in Allah. In tawag duun na tawhid, tawhidul rububiyah. Malaingkan apabila in yan kaingatan mu, di' pa kaw makasud ha surga'. Mag-anggil kamu sa Kristiyan, amu kaya na jay tindug mu. Tumtuman niyu, ah. Wayruun pag-asa mu makasud ha surga'. Apabila in yan kaingatan mu at-tawhid. Tawhidul rububiyah. Awn da isab Kristiyan na makita' mu, tuu maminsan ang nagbuhat sa tanan, Allah. Dili si Jesus. Mutu minsan kadang-kadang kalibutan ang tag-iya, tagmilik, Allah. Mutu minsan kanang maghatag sa rizki, Allah. Pero naraka sila. In yan na tawhid, kaingatan sin manga tau Makkah, amu ini piyagda'wahan sin Nabi Muhammad, amu ini manga lasa niya. Kaingatan sin manga lasa sin Nabi Muhammad ha Makkah in yan na tawhid. Malaingkan, piyagbunu' ra sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sila. Piyagpatay sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sila. Duun sa Badar, duun sa Uhud. Pagbunu', ha. Bali, in makasusa katu'taniyu, makadihil karukaan, awn kabakan natu', atawa kamatauran sa nagingan sa Muslim, amu na yan in pangirab niya. Pagdatung da hamiya ini, palpak. Ya, in topic natu' bihaun ini, amu na ini in parsababan, makaputas kaw sa kapir mushrik, iban parsababan, pasurun kaw sin Allah sa surga'. Amu na in tawhid. Hangkan na subay jagahan natu', ah. Amu na ini at-tawhid, apabila kakumputan mu, kaingatan mu, duun kaw matay, amu na yan in parsababan, irihil sin Allah kaymu in surga' niya. Pasal, in inya tawhid, tawhidul uluhiyah, amu na yan in shortcut meaning sin la ilaha illallah. Siyu-siyu laung sin Nabi Muhammad in makalapal sa la ilaha illallah sambil duun mabugtu' in napas niya. No question, surga'. Allahu Akbar. Surga' siya. Hangkan na kailangan tuud sa, awn lasa natu' miyatay, Na kailangan apasun natu' in kakasakasan natu' sa la ilaha illallah. Upama i-shortcut natu' meaning niya, tawhidul uluhiyah. Okay, okay, ah. Balikan ku, ah. Mataud a Muslim, sibu' ra in Maguindanao, Tausug, Maranao, Yakan, palpak sila duun ha tawhid. Wala' kimugdan in panawhid nila sa Allah yan. Malaingkan in rububiyyah kimugdan. Allahu Akbar. Matay-matay na sila. Huun ba, Allah in napapanjari sa katan. In tagmilik Allah, in tagkontrol Allah. Allahu Akbar. Malaingkan, awn niya tu kabakan natu' di' magsambahayang. Palpak sa uluhiyah. Awn niya tu magduwaa, magduwaa sa kahuy. Palpak da isab uluhiyah. Allahu Akbar. Awn niya tu na isab, nagpaalamat. Na laung niya in singku kabi laung niya. Miyadtu na sa maas-maas, na laung sin maas-maas, kulut-kulut in buhuk niya laung niya in kimawa. Nagkagad na siya, palpak da isab in tawhidul. Na, hangkan na, mataud a bangsa Islam in palpak duun. Apabila palpak in pangahati mu sa ini, wala' kaymu, wayruun pag-asa mu makasud sa surga', wala'. Pasal linya da kaw sin Christian. Amu in diperensya, na wayruun amu ini barahala' ha lawm sin bāy mu. Way barahala'. Amu ini biya' satwa yaun. Malaingkan awn barahala' ha lawm bāy mu di' mu kaingatan. Unu yadtu? Na amu ini biya' manga biti yaun. Magtawad sa rizki. Atawa magbutang kaw sa manga palaka, manga unu, dragon, ka makataw. Sibu' ra sila sa ribulto. Pasal sin amu ini itikad mu yadtu. Itikad mu yadtu, ah. Untung di' ba? Hangkan na in ha lawm sin dunya, amuna ini in pinaka-critical sa katan. Piyapanjari sin Allah in manusiya' dahil sa itu. Piyapanjari sin Allah in manusiya' iban jin pasal sin yan. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allahu Akbar. Wayruun sabab pa kiyapapanjari katu'taniyu. Piyahapit kitaniyu di ha babaw sin dunya, amuna in sabab niya. Amuna in sabab niya. Kaya, na mikapalpak ka duun, na biya' da kan kaymu ini pakawa' kaymu sa dunya, wala' mu na-provide. Unu in makabayta' sa tau, diya, kawaa pa in tagyung ku yadtu duun sa kani. Amu ini taymanghud ku yadtu. In kiyawa' niya, tahais da. Way kaw nakahati. Allahu Akbar. Kaya, na biya' ini, tabiya' da kuman na kamatauran na. Ini pakawa' kaniya ha di ha babaw sin dunya, tawhidul uluhiyah. In liyawag niya kawaun niya. Unu ba ini? Bāy malingkat, sin mataud, na. Allahu Akbar. Wala'. Hati, way nagsaksi sin amu ini. Ini pakawa' kaymu. Ya, na nakapila ku na naka-lecture kaniyu, ah. In apabila piyakari kaw, piya-school kaw, ka in kahanda supaya kaw umingat. Na, way kaw nag-school. Pagdatung sin panahun, unu in maytabu' kaymu? Darat. Awn yadtu in maas mu, kula' tahun kaniya. Karupang mu laung niya, mayta' laung niya, diyak na kaw sa mag-school kaw, biyadjitan na kaw laung niya, mayta', in the end, wala'. Kaya, tumtuman niyu. Piyapanjari in manusiya' iban jin, pasal sin tawhidul. Kana dakula' parkali' topic natu' ini. Kaya, duun na isab nagsabab in surga' iban. Hangkan na piyapanjari sin Allah in surga' iban naraka' pasal sin yan. Pasal sin yan. Apabila kumugdan in yan, surga'. Apabila di' kumugdan in yan, Wayruun sabab pa kiyapapanjari sin Allah sa naraka' iban surga', amura in sabab. Allahu Akbar. Okay, ha, tama. Three. Katlu in sabab niya, makawa' natu'. Number three. Wayruun sabab, himinang in Allah sa propeta, iban kitab, yan da isab in sabab niya. Mayta' in Allah nagkailangan pa sa magpara kātu'niyu sa propeta. Nagkailangan pa sa magpara kātu'niyu sa kitab. Unu in sabab niya? Sabab sin yan. Supaya kumugdan in yan. Allahu Akbar. Bali in makarihil kātu'niyu bihaun na karukaan kasusahan, i-check natu' in sarili natu', kamatauran kātu'niyu palpak in yan. Palpak in kamatauran. Tutuman niyu, ah. Ya. Bali, in shortcut sin tawhidul uluhiyah huwa ifradullahi bil ibadah. Katan-katan pardakan niya kaymu, sumbahun mu siya, kailangan tunggal in niyat mu karna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tawag duun tawhidul uluhiyah. Unu ba in manga daakan kātu'niyu ibadat yan mataud? Sambahayang, puasa, jakat, pagdu'a, pagmamahal, kabuga'. Kailangan na. Kabuga' mu pa Allah. Pasal in amu ini kalasahan mu in tau, ibadat yan. Ibadat, bukun yan unu ku, ibadat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalasahan mu in Allah, pasal diyaakan niya, ibadat. Kalasahan mu in bana mu, ibadat. Kalasahan mu in manga anak mu, ibadat katan yaun. Malaingkan, umika kalasahan mu in tunang mu, na bukun ibadat. Bukun yan ibadat. Allah, maksiyat. Maksiyat. Allahu Akbar. Pasal way pa kamu? Matiyaun. Allahu Akbar. Pagka umika matiyaun na kamu, na puspusan in pagmahal mu kaniya. Allahu Akbar. Puspusan na. Okay, kita' niyu, ah. Hangkan na ilanta kamu, mataud palpak. Mataud palpak. Allah. Kaya, awn na isab yan nagsambahayang, oh, malingkat tuud in pagsambagyu niya, pagsampag kupiya niya, pasal awn yan duun sa lawm masjid, nakarasan niya in anak niya. Nakakarasa anak sin hambuuk duun na jamaa. Oh, nagpakita' ha pag-Allah. Bali nagsambahayang karna' unu? Karna' sa ama sin. Palpak in. Palpak. Allahu Akbar. Wayruun makawa' mu duun. Na, nagparu'a, nagpabuka sa Ramadan. Mayta' nagpabuka? Para sumikat kita sa kawman. Na! Allahu Akbar. Mayta' nag-hajj? Para laung niya pagdatung, na awn manga turtuk, turtuk, turtuk laung niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subay laung niya sumikat. Napalpak in tawhidul? Allahu Akbar. Yan in meaning tawhidul uluhiyah. Katan-katan ibadat pa Allah. Karna' ayaw mu tuud ikal ha dugaing. Kaw mikakal na dugaing, na, nagkangi'-ngi' in tawhidul uluhiyah. Ya. Amu ini meaning sin tawhidul uluhiyah. Katan-katan ibadat pa Allah, kailangan in niyat mu tunggal. Hangkan very critical, ah. Pama manga ustaz, manga maghindu'. In karna' nila gaji. Palpak in tawhidul. Pasal in panghindu' sa agama Islam, ibadat. Ibadat. Na amu ka nakadugaing. In niyat mu, pasal sin. Napalpak. Napalpak, Allahu Akbar. Kaya yan in meaning sin tawhidul. Bali, unu manga ibadat in kailangan jagahan natu'. In pangatayan natu', kasupaya di' mapalpak in tawhidul. Bilangan tu na. Ika number 1, lamud sa ibadat in pagduwaa. Pagduwaa yan. Unu in meaning sin duwaa? Nangayu' kaw tabang. Nangayu' kaw tabang, in duwaa. In meaning niya. Allahu Akbar. Amu in meaning sin duwaa, nangayu' kaw tabang. Allahu Akbar. اللهم أنت ربي. اللهم أنت السلام. ومنك. Nangayu' kaw tabang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yan, di' pwede mapinda in niyat mu ha dugaing pa Allah, mapinda ha manga kahuy, manga jin, manga malaikat. Napalpak kita, idol. Allahu Akbar. Pamana nasasakit kaw, kailangan magduwaa kaw pa Allah. Mamingkan nagduwaa ka sa kani apu mu. Miyadtu kaw pa kuburan. Nagdā kaw manga panty. Nagdā kaw manga city shield kani dihil mu sa ini butang mataas pa kuburan. Ubus pagdatung pa bay Allah. Nag-ibadat kaw palpak in uluhiyah mu. Way guna niya, way guna niya. Wala'. Pasal palpak in tawhidul uluhiyah. Tumtuma niyu, ha? Ya. Pwede kita mangayu' ha dugaing pa Allah magpatabang sa tuwing kondisyon. Unu in paida? Pwede kita, in meaning sin duwaa, magpatabang, ha, mangayu' tabang, ha. Ini yan exclusive pa Allah. Pwede magpatabang ha dugaing pa Allah, ha manusiya', sa tuwing kondisyon. O mika makawa' in tu kondisyon, pwede kita mangayu' ha dugaing pa Allah. Unu in number 1? Number 1, pwede kita mangayu' ha dugaing pa Allah. Ika number 1, in pangayuan mu dugaing pa Allah, buhi'. Buhi'. Okay, okay, ah. Buhi', ah. Na in pa kuburan yaun, buhi'. Sambil bihaun, ah, mataud bihaun, ang manga pakuburan na piyagpangayuan. Pakuburan ni unu pa yan, pakuburan ni hawnu pa duun sa Tawi-Tawi yaun. Makdum. Duun na isab sa Madina, pakuburan sin Nabi. Nagkada yadtu na, nahipun sin manga pulis. Di' pwede pangayuan mu patay. Kailangan pangayuan mu, buhi'. Okay, okay, ha. Ika number 2 condition. Kailangan present. Present. Katan-katan bukun present, tunggal da in Allah pwede pangayuan. Okay, okay, ah. Hangkan di' pwede pangayuan in malaikat, mayta'? Buhi', malaingkan bukun present, di' mu kita' hawnu siya. Allahu Akbar. Jin, damikkiyan. Allahu Akbar. Ready kamu laung niya, kadumatung na in jin yaun laung niya, ukabi in lawang. Awn nakakita'. Okay, okay, ah. Number 1 na condition na pwede kita mangayu' ha dugaing pa Allah, number 1, unu? Buhi'. Two. Present. Three. Kaingatan natin kaya niya. Kaingatan natin kaya niya. Allahu Akbar. Ha? Nami kami adtu ka sa maas-maas, kanalawaan ka sin. Nagpirung-pirung in maas yaun ka nagtawag sa jin. Na. Allahu Akbar. Unu in piyangayuan sin maas yaun? Jin. Pwede? Mayta'? Di' kakitaan. Allahu Akbar. Okay, okay, ah. Hangkan na, in doktor, pwede kaw magpatabang kaniya magpaubat. Mayta' yadtu? Buhi'. Present. Tulu. Kaya niya ka piyag-iskulan niya. Allahu Akbar. Di' kaw makashirik. Di' kaw makashirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nami ka, in pangayuan mu, maskin grade 1 na doktor, way na kiyapag-iskulan, nagpirung-pirung lang. Allahu Akbar. Ubus nagkahagad na kaw. Palpak in Tawhidul Uluhiyah. Allahu. Apabila palpak kita tawhidul uluhiyah, nalawa' na kaw sa passing sa agama Islam. Linya da kaw sin mushrik. Ganiyan ta kaw, matindi, amu ini pinakamatindi. Tawhidul, katan-katan ibadat mu, adakan sin Allah kailangan ikhlas, tunggalin. Di' pwede makasimay, tiyu'-tiyu', di' pwede. Unu in number one, ibadat, du'a. Pasal ini sin du'a, nangayu' kaw tabang pa Allah. Memang, kiratungan problema, memang magparuwa kitaniyu. Tama, ini niya, memang magparuwa kita. Hati niya, magparuwa, pangayu' tabang, ha? Allah. Na, mikal laung niya magparuwa kitaniyu para sa arwah. Arwah. Amu ini nyawa sin patay. In upangasubu duun. Kita mu in nyawa. Allahu Akbar. May magsubay kita manuk pasal supaya makakaun in arwah hi apu'. Piyakaun mu na in arwah, in pangasubu duun, kita mu. Allahu Akbar, ha? Kaya, yan na. Kaya, bali, na-explain ku kaniyu, pwede kita mangayu' ha dugaing pa Allah, asal na kumplitu in sarat. Tulu. Buhi', present, kaya niya. Allahu Akbar. Kaya niya. Okay, apabila makita' natu' hadja si Jibril maglingkud, may Jibril tabangi kami ta makasurga' kay. Pwede. Pasal kita' mu si. Ugaid mi kabihaun. Laung sin manga kamaasan, tabangan ka sin kapatan ha malaikat. Na hawnu in manga malaikat ini magtabang kaymu, kita' mu. Hangkan na balik-balikan ku. Amuna ini in pinaka-critical sa katan-katan tawhid pa Allah, amu ini tawhidul uluhiyah. In tawhidul rububiyah, in majority sin tau dunya, Muslim, kafir, nakakawa' kaniya. Nakakawa'. Allahu Akbar. Asubu aku na in wayruun pangirab niya una Tausug, Maguindanaon. Hisiyu in nagpapagari sa dunya? Unu in sambung niya? Allah. Tumindug pa pataas. Allah. Malaingkan hisiyu siyumba mu? Laung niya amu ini duun, laung niya amu ini kuwan, jin yaun laung niya. Duun kami laung niya maglabay. Palpakin. Allahu Akbar. Hangkan na in first question katu'taniyu apabila matay kitaniyu, dahu pa pakuburan, unu in first question? Man? Man rabbuka? Na mikapalpak yan, in makasambung mu, di' ku kaingatan. Allahu Akbar. Never kaw makasambung apabila palpak yan. Never. Maskin i-recite mu pa, recite. Bukun bihaun. In oras niya duun sa pakuburan. Kung mikabihaun, ana masawa? Rabbi Allah. Correct. Way problema. Malaingkan in oras niya duun sa. Kaya. Kana tu. Kaya. Na, supaya di' mapalpak in ibadat natu', kailangan na isab i-provide natu' in duwa ka parkala'. Duwa ka parkala' na isab kailangan. Hangkan na bukun maluhay pag-ibadat. Kailangan i-training mu, hatiun mu sa marayaw. Kumugdan in pag-ibadat mu na isab, salil na. Apabila ma-provide mu in duwa. Allahu Akbar. Hinang mu in hinang, number one. Hinang mu in hinang al-mahabbah. Kiyabayaan mu hinang mu. In sambahayang, in pagturung, in pagsadaka, in pagzakat, in pagpuasa, hinang mu way namugus kaymu. Mayta'? Tulus ikhlas, kiyabayaan mu hinang mu yaun pa Allah. Mayta' yadtu kiyabayaan mu? Amuna yan in parsababan, apasurun aku sin Allah sa? Allahu Akbar. Yan in number one, ha? Okay. Seminar, ibadat yan. Mayta' kaw nakakari? Mayta' kaw nakakari? Pasal ganadu aku magdungug sa pasal agama Islam. Na kaingatan ku in kalasahan sin Allah, in siyu in makaingat sa agama. Laung niya mahabba. Na minsan nakakari kaw, napilitan lang. Allah, naraka hadja sin bagay mu. Wala', wala', wala'. Bukun mahabba. Apabila makasud sa pangatayan sin tau, ipun sin Allah in hinang niya in daakan sin Allah pasal sin mahabba. Unu in mahabba ini? Kiyabayaan niya. Hangkan na laung sin agama, laung sin Allah, لا إكراه في الدين. Walang pilitan. Unu in mabaya', bika di' kaw mabaya', laung, go. Allahu Akbar. Pasal in kondisyon sin pag-ibadat, makita' sin Allah sa pangatayan mu, in yan na hinang kiyabayaan mu. Allahu Akbar. Yan laung niya, mahabba. Mayta' yadtu kiyabayaan mu? Ay, kaingatan mu tuud sa marayaw in amu ini para sababan na kalasahan aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ya. Na in katan-katan hinang natu' agi pa ha dunya. Wala' duun in lasa sa hinang. Hati niya biya' nothing lang, hati niya biya' napugus ka lang, atawa unu ba ini, naningud-ningud ka lang. Allahu Akbar. Nalawa' in tawhidul. Allahu Akbar. Ya. Da in lasa na isab yaun na duwa. Duwa. Ya. Awn lasa pa Allah, awn lasa mu sa tau atawa pagkaun. In tau hiyahapdi', malasa tuud sa pagkaun, pasal hiyahapdi'. In yadtu na bukun ibadat. In ibadat lasa mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali na isab, in siya in malasa pa Allah, duwa na isab. Duwa. Okay, okay. Ika number one, iyuna niya in katan kabayaan sin Allah dayn sa kabayaan sin baran niya. Yan, malasa pa Allah yan. Malasa pa Allah. Dimatung in subuh, الصلاة خير من النوم, nagtuy laway. Nakadungug sa bang. Timindug, ginibin niya in ladab sin pagtug. Pasal mas kalasahan niya in daakan sin Allah. Yan sign sin malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nakasin sa 1 million. Laung niya, pagwaun in zakat niya. Hati niya, iyuna niya in hak sin Allah. Sign na malasa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, ikaruwa sign na malasa kaw pa Allah. Amu in ikaruwa ini mataud palpak. Mataud palpak. Labi-labi na bihaun na timpu. In sign na malasa pa Allah, magad siya sa aturan sin Nabi Muhammad. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Ha! In sign laung sin Allah malasa kamu kāku', agari niyu in aturan sin Nabi Muhammad. Bali atud kaku', pangatud kamu sa manga hula'. Nag-agama, malaingkan wala' miyagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Unu malasa? Di', malasa sa kamaasan. Unu in napalpak? Tawhidul. Allahu Akbar. Yan in kaimportante sin tawhidul uluhiyah. Okay, okay. Di' natu' masampay in tawhidul uluhiyah, ya sa tabiya' na duwa ka parkala'. Number one, hinangun natu' in manga ibadat pa Allah pardaakan niya. Unu, makita' sin Allah ha pangatayan natu' in mahal natu', kabayaan natu' in daakan niya yaun. Okay, okay. Mayta' yadtu kabayaan natu'? Pasal duun magsabab in kaulungan ka sin Allah. Apabila kaulungan ka sin Allah, makasud na kaw pa? Two. Unu in number two? Number two. Kailangan ipakita' natu' pa Allah in rispitu kaniya. Ta'zim, rispitu kaniya. Okay, okay. Rispitu. Ta'zim, panglaggu' pa Allah. Hawnu na isab yadtu? Hangkan in manusiya' di' makahinang sa maasiyat, pasal rispitu niya Allah. In manusiya' magmamaasiyat, di' magsambahayang, putingan, panakaw, khiyanat, in meaning niya yan, way rispitu niya pa. Way rispitu niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way panglaggu' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali in duwa yan, tumtuman niyu, ha. In number one yadtu, mahabba. In mahabba yan, amuna yan in makina sin paghinang mu sa daakan sin Allah. Amu in makina niya. Kumusug in paghinang mu sa pardaakan sin Allah, apabila yaun da pangatayan mu in mahabba. Unu in mahabba ini? Kalasahan mu in Allah. Kalasahan mu in daakan sin Allah. Kaya, in rispitu na isab, rispitu. Panglaggu' pa Allah, amuna ini makina sin makalayu' kaw sa piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na kailangan in duwa. Mahabba iban ta'zim. In mahabba, in mahabba, lasa mu sa Allah. Lasa mu sa daakan niya. Ika number two, ta'zim. Unu in ta'zim yan? Rispitu mu pa Allah, panglaggu' mu pa Allah. Apabila in yan ka makasud sa pangatayan mu, makusug in paghinang mu ha pardaakan niya, makusug da isab in paglayu' mu sa piyanglangan niya. Pasal in ibadat, tuwan, ibadat, duun na siya sumud sa duwa ka parkala'. In ibadat. Pardaakan, piyanglangan. Duun sumud in ibadat. Hinangun mu in pardaakan, ibadat. Layuan mu in piyanglangan, ibadat da isab yaun. Ya. Bali in makarihil kondisyon sa paghinang mu sa pardaakan sin Allah, kailangan pirmaminti in pagmamahal mu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah, siya in nagkukontrol sa pagnapas ku ini. In Allah, siya in nagdihil kāku' sa bay. In Allah, siya in nagdihil kāku' sa pamilya. Hati niya, duun na gumuwa' in lasa mu pa Allah. Apabila kalasahan mu in Allah, di' na kaw lisuan maghinang sa pardaakan. Di' kaw lisuan. Hangkan in manga sahaba, وبالأسحار هم يستغفرون. Tiyu-tiyu darum in pagtugan nila. Pasal sobra in lasa nila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal mapikil nila in katan-katan dimatung kanila dayn sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakaanak aku sa babai, nakaanak aku sa usug, in bana ku yaun marispitu kāku'. Pasal tabang sin Allah, mahal kita ya Allah. Na laung sin Allah, "Mika mahal mu aku, hinangun mu in." Allahu Akbar. Puti nga pagmamahal di' mu hinangun in. Allahu Akbar. Okay. Ha? Pamasampulan ta kamu ama'. Laung sin anak, Allah, kalasahan ku tuud in ama' ku ini. Pagsubu ni malu. Laung sin ama', "Anak, biya' pa aku sa Coke." Laung ni ama' makalaul. Makalaul. Hati niya di' magkakatarakan sin ama'. Unu, matutal yadtu malasa sa ama'. Di' magkakasadakan sin. Allahu Akbar. Maskin unu pa, silawak niya sa mic, "Mahal ko talaga yung ama ko." Putingan kaw. Pasal di' kaw magkakasadakan niya. Allahu Akbar. Yan, sample yan, practical. Manusiya' pa manusiya'. ولله المثل الأعلى. Allahu Akbar. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala isab, diyan na kamu sample, apabila in maas kaun duwa anak niya. In hambuuk ka anak niya magkagad. Allahu Akbar. Valedictorian. Marayaw in addat niya. Marispitu. In hambuuk ka anak niya, tulibagbag. Pa-school di' mag-school, mangi' addat niya panakaw. Dimatung duwa maas niya. Na unu in approach sin duwa maas niya? In marayaw yadtu, agas-agasan niya. Kadtu na aku sa Toyota, paglawag na ka sa unu in kabayaan mu duun. Pasal kalasahan na. In amu ini tulibagbag ini. Kaliwa ka laung niya. Mayta' tarantado kaw, o pa, pakapin suntuk. Yadtu manusiya' pa. Mabiya' da in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Allah, أم حسبتم. Ha? أم حسب الذين اجترحوا السيئات. Laung sin Allah. Unu ba laung sin Allah in huna-huna sin nagmamaasiyat yaun? Magsibu' in pag-approach ku kanila sa amu in naghinang marayaw. Unu in sambung? Di'. Allahu Akbar. Magsibu' laung sin Allah in pag-ayuput ku sa miyamakan kāku', partakan ku, iban simusulang sa. Di' magsibu' laung sin Allah. Allahu Akbar. Ya. Kaw na tuud. Hati niya, in ibadat, in tawhidul uluhiyah, in katan nakasud duun sa tawhid yan, katan pangdakal iban piyanglangan. Kailangan hinangun mu yan, in piyangdakal iban piyanglangan, sa' kailangan ma-provide mu ha lawm sin pangatayan mu in duwa kaparkala'. Ikanamruan, mahabba. Unu in mahabba yan? Kalasahan mu in Allah, kala hinangun mu, kakalasahan mu in Allah. Iban kalasahan mu in hidakan niya. Mayta' yadtu layuan mu in piyanglangan niya? Rispitu mu kaniya. Allahu Akbar. Siya in naghinang kaymu tau, hinangan kaw ngilung, hinangan kaw mata, simud. Allahu Akbar. Dihilan kaw dum supaya kaw makatug, dihilan kaw adlaw, katan yan Allah. Ubus, rispitu mu kaniya. Hangkan na, umika pa kapikil hadja di' mag-ibadat, hisiyu in siyulang ku ini. Maglingkud na. Palingkuran niyu in manga lasa niyu, di' magsambahayang. Lingkud ka pa utu', inda'. Pagpikil ku, hisiyu in siyulang mu yan, inda' kaniya. Hisiyu? Manusiya' atawa? Allahu Akbar. Na umika di ha manusiya' pa manusiya', masibit kita sumulang sa maskin mayur lang. Pasal mabuga' kita. Na biya' na in siyulang mu, tagdapu sa dunya. Tagdapu pa nyawa mu yan, tagdapu pa utuk mu, tagdapu pa dugu mu. Allahu Akbar. Pataasun niya hadja sugar mu yan, knockout. Pataasun niya hadja in dugu mu yan, knockout da isab. Allahu Akbar. Pataasun niya cholesterol mu yan, way da isab. Ubus di' kaw magkakajadakan yan. Allahu Akbar. Ha? In, unu ba yan, ipagkuwan sa dugu yan, agi pa daw, unu ini pa, amu ini paglimpyu yan? Dialysis. Pila bayad sin dialysis bihaun yan? 15, 20, kada dialysis. Kaya, in Allah libre. Way bayad, amu na ini biyutangan kaw sa kidney. Kidney mu yaun, amu na yan in maglimpyu sa dugu mu. Hangkan amu ka magkangi' kidney mu. Way na in dugu mu, malumi na. Hangkan kailangan dialysis. Pasal di' na makakaya mag-function in kidney mu yaun, di' na makalimpyu. Allahu Akbar. Na pila tahun bihaun in kidney mu yan nag-function? Pila tahun? Pama in umul mu bihaun, 40 tahun na 40 tahun. So, pama singilun kaw sunilaw sa bed, dihilan kaw bill. Milyar. Laung sin Allah, kailangan bayaran mu. Na pila in total niya? Kung may ka duun sa hospital, kada kaw magpa-dialysis, 15,000, 10,000. Allahu Akbar. Malaut pa kaw maglinya duun sa manga kuwan yaun, manga mangdihil yaun, ini manga pangayuan yaun. Allahu Akbar. Samantala in Allah libre, way panglinya, yaun kidney mu yan. Libre. Allahu Akbar. Hangkan na, naka-lecture ku kaniyu. In awn tau naghula' sa hambuuk island, way iban niya, in hinang niya hadja magsambahayang. Maskin hambuuk waktu, wayruun. Allahu Akbar. Bali iyasubu sin Allah. Miyatay na. Unu in ipasud ku kaymu, ibadat mu atawa ulung ku? Laung niya, siyempre ibadat ku. Maskin hambuuk waktu way aku nakabin. Ibadat ku, laung niya. Na laung sin Allah, in meaning niya magtutal. Magtutal. Pasal tiyutal mu in ibadat mu. 60 years. Mustahil laung di' aku makasurga'. Na laung sin Allah, magtutal kita. 60 years ha pag-ibadat mu, pagsambahayang mu, way nakabin mu hambuuk waktu. Na tutalun ku na isab in ulung ku kaymu. Praisan ku in mata mu, taynga mu, ngilung mu, simud mu, tiyan mu. Pagtutal, pag-price sin Allah, in nakaya sin kanuman tahun pag-ibadat niya, hansipak mata. Mahal kay mata. Hangkan na, umika pag ku sa doktor, dugaing in doktor sin mata, dugaing in doktor sin ngipun, dugaing in doktor sin tiyan. In meaning niya, mahunitik ya pa pangyari sin Allah, karima kaya pag-iskul hadja makaminsan. In Matalang, 6 tahun. Pag-iskulan Matalang. Na, Allahu Akbar. Ubus laung, tutalun ku laung sin walay mata mu yan, ah. Awn ba kaingatan natu' factory sin mata? Bang hinang da mataun, awn ba? Maski na unu ku Amerika, wayruun factory sin made, mata made Amerika, wayruun. Awn makakaya maghinang sa mata, piki. Mata sin unu ba yan? Mata sin manga unu ba yan? Manga munika-munika yaun. Plastic. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Awn makakaya maghinang tau. Malaingkan di' makaintau. Ha? Way makakaya, makagaus sa kiyapapanjari sin Allah. Allah, kiyapanjari kitaniyu sin Allah, kumaun, mangintau, uminum, mangihi. Magbalik-balik na. Na, awn ba kaya sin manusiya' mapapanjari na, sa manusiya' ubus mangihi iban mangintau? Wala'. Butangan niya na sa batiri, na magpanaw mambu. Kik, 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 kik. Malowbat in batiri, awn daligan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Biyaan in pagtutal sa ni'mat sin Allah katu'taniyu. Ya. Na, in ibadat yadtu nakabayad. In meaning niya, naraka kaw laung niya. Panaraka kaw, way ka nakabayad. Pasal nagtutal kaw. In kiyabayaran sin 60 years yaun na pag-ibadat mu hambuuk? In hambuuk? Wala'. Plus ngilung. Plus ngipun. Plus lima. Allahu Akbar. In meaning niya, taga utang kaw. In katan taga utang naraka. Allahu Akbar. Yari sa manga masuuk katu'taniyu, amu laung niya pag-ingat sa power sin Allah, supaya kitaniyu makakuntintu sa uluhiyah. Ya, kiyapapanjari sa lima natu' ini. Lima lang. Amu in kapiyapanjari sin Allah lima natu' sa wayruun buku-buku. Makakaun kitaniyu, makahinang kitaniyu, atawa di'. In babai makaugas sa lay. Biya' diin in kaugas niya sa lay, di' makakumput sa lay ka nag-straight. Allahu Akbar. Na biya' diin in kakaun niya, ipala. Pala. Pasal sin hinangan sin Allah sa buku-buku, maski unu in hinangun mu kaniya, pwede. Paugasun mu, paagyalun mu, parakdakun mu. Allahu Akbar. Ipasungit mu. Katan mahinang niya. Sino pa pangyari yaun? La ilaha illallah. وفي أنفسكم أفلا تبصرون, laung sin Allah. Mayta' laung sin Allah di' niyu mapikil in yaun daha masuuk pa baran niyu? O mapikil niyu hadja laung sin Allah. In katan tandakun ku kaniyu, no question. Hinangun niyu katan. Lima lang ah, balik ka lima lang ah. لا أقسم, laung sin Allah, لا أقسم, لا أقسم بالنفس اللوامة. Laung sin Allah, أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بل قادرين على أن نسوي بنانه, amu laung niya banana. Banana. Buku-buku. Ha? Pikila lang ha? O bika straight, o hinangan sin Allah sa buku-buku. Biya' diin in kaugas mu, biya' diin in kaagyal mu, biya', wayruun mahinang, wala'. Wala'. Allahu Akbar, ha? Hangkan na magkara, ibiyan mu hadja lima mu, la ilaha illallah. In ni'mat sin Allah kāku', kalasahan niya aku tuud. Hinang niya. Maski una uras pilu-pilung ku biyan, magad. Allahu Akbar, ha? Ya. Di' ka makapag-iskul, pasal di' ka makakumbinsa. Allahu Akbar. Yan, maluhay tuud laung sin Allah. Yan lang aturan niyu, lima niyu hadja laung sin Allah. Ha, hangkan na laung sin Allah. Ha. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Umika, lawagun laung sin Allah in ulung ku kaniyu, apabila sumungit kamu sa kaunu, na aturan niyu muna. Dayn hawnu yan, sino pa pangyari? فلينظر الإنسان إلى طعامه. Yaun kaw naghalup sa, unu ba yan, piyutu'. Siyanglag. Katan amu ini pangaun-kaunun sin Tausug masarap. In question, siyu in napapangyarihan? Allahu Akbar. Ubus hulasan kaw kumaun. Allahu Akbar. Pag-ubus yadtu, maghaguk kaw. Pagdatung sin waktu, wala'. Way sipug mu. Way sipug mu. Allahu Akbar. Ha? Way sipug mu. Piyuspus na sin Allah in ulung niya kaymu, ka supaya kaw sumanniyang. Mayta' yadtu? Supaya mu mapamikil na mahal mu in daakan sin Allah. Pasal siya in nagtihil kaymu. Allahu Akbar. Ya. In katan yan manga ipun sin Allah, duun sa tawhidul. Hangkan na kailangan tuud kading sa katu'taniyu, parayaun niya tuud in pagtunay niya ha daakan sin Allah iban paglayaw niya sa piyanglangan sin Allah sa tunggal karna' pasal amuna ini in total sin Allah, aturun sin Allah kaymu. Bukun aturun sin Allah in taud sin hinang mu. Ay, marayaw mami hinang sin tau, di', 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 laung sin Allah. Aturun ku in unu in akida niya, unu in niyat niya yaun. Allahu Akbar. Para kaku' atawa para kansiyu. Amu laung sin Allah, يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. Pagdatung niyu mari laung sin Allah kaku', nakalista in katan-katan hinang niyu. Malaingkan laung sin Allah, in aturun ku, in paghinang niyu, biya' diin in niyat niyu. Biya' diin in niyat mu. Allahu Akbar. Awn manga biya' na, nanaraka', pasal awn pungun niya. Allahu Akbar. Nangasip, "Assalamu alaykum." In tagdari mangasip, mayta' nangasip? Bukun karna' pa Allah. Awn kahanda niya. Allahu Akbar. Maluhay tuud siya kapanap. Maluhay tuud. Katan-katan hinang natu' ha dunya ibadat. In muna-muna tutukan mu. Pangatayan mu. Biya' diin in pangatayan mu yan. Mayta' kaw nanaraka, mayta' kaw nagpakaun, mayta' kaw nangdaak, mayta' kaw nag-lecture, mayta' kaw amu ini nagsalam. Unu in niyat mu? Pasal laung sin Allah, amuna yan in aturun ku niyat mu yan. In kita' niyu, in aturun natu' sa manusiya', hinang niya. Maya nagsalam, Muslim. Muslim. Malaingkan in Allah bukun niya aturun niya pagsalam yadtu. Aturun niya, simud pa masjid. Maya Muslim, makasimud sa masjid. Malaingkan in Allah bukun niya aturun niya, in aturun niya, unu in niyat niya sa pagsud niya pa masjid. Mamabay, lecture natu' ini. Di' aturun sin Allah in pagkari niyu. In aturun sin Allah, unu in niyat niyu sa pagkari niyu. Pasal awn kabakan natu' miyari. Nanglawag lang sa ipagsismis niya. Supaya awn imarites niya pagdatung pa bay. In niyat niya, dugaing. Na laung sin Allah, in katan-katan yan, way nakatapuk kaku'. Kaingatan ku laung sin Allah, in pangatayan niyu katan-katan. Allahu Akbar. Hisiyu in miyari ikhlas, nanuntut sa ilmu', iban hisiyu in miyari, nag-usaha lang sa ipagsismis niya, imarites na ha guwa'. Ya, yan na. Yan in tawhidul uluhiyah. Al-ibadat, in du'a, khawf. Lamud sa uluhiyah, khawf. Kailangan in kabugaan mu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in buga yan duwa ka klase. Awn buga pa Allah, iban awn buga tabiat. Unu in buga tabiat? Mabuga kaw sa lutaw. Kublaan kaw. Mabuga kaw sa harimaw, in yan tabiat. Di' yan matutal. Ya, di' matutal yan sa maya ibadat atawa awn pahala mu, di', di', di'. Pasal in yan tabiat sin manusiya'. Apabila makakita' sa manga mangutkut, mabuga. Allahu Akbar. In tutalun sin Allah, amu ini buga sa pag-ibadat. Amu ini buga sa pag-ibadat. Unu ba di pagsambahayang mu, awn da buga mu pa Allah atawa dakan sin kapitan lang? Allahu Akbar. Ha? Ya, in buga duwa ka klase. Buga pa Allah, iban buga pa amu ini manga makhluk niya. Unu yadtu buga? Buga mu sa manga ahas, buga mu sa manga harimaw. Siyempre, in tau yan, wayruun tau sa dunya di' mabuga sa yan. Kaya, buga mu sa lutaw, tigidlum, tumindug in balahibu niya, ini yan tabiat manusiya'. Tabiat sin manusiya' yan, di' yan kapagangana sa di' kaw mabuga. Allahu Akbar. Tabiat sin manusiya' yan, ha? Ya. Buga sin asawa pa asawa niya. Buga sin bana pa asawa niya, pasal di' ba siya mahiluhala', ini yan tabiat. Kaw magpaguwa' ustadz, ha? Awn kabakan natu' laung niya, usug kasi usumban in asawa niya. Barhala' in asawa niya. Mayta' yadtu, subra in buga niya sa asawa niya, di' makatiyu'-tiyu'. Allah, di', ini yan tabiat. Pasal rispitu sa pamilya. Allahu Akbar. Di' kaw mabuga sa mahiluhala' in pamilya mu. Bukun in meaning di' miyuga kaw, in liyawag mu, wayruun hiluhala'. Allahu Akbar. Ya. Kaw niya manga medyo dugaing akal niya. Nangasawa na magtuy. Sa di' kaingatan sin number one, mayta' laung niya mabuga aku sa asawa ku. Na, pagdatung niya babai, kiulatan sin asawa niya. Amu ini hiyalian sin agama Islam. Amu ini mahiluhala'. Kaya, di' payda. Sawpama, awn mabaya' bana mu, labi na in bana mu, ka makita' mu medyo tagilid na. Ha? Daakan asawa na kaw. Kasi siya mismu di' mabaya'. Hangkan na in asawa ku yan, nakapila aku diyag sa pangasawa na kulung niya, lugud di'. Magam-gam laung mu, diyag mu aku sa amu ini bagu pa laung ku. Na, medyo awn pa. Okay na bihaun? Well. Yan in manga teknika, teknik sa bana. Apabila in bana mu, awn na diabetic niya, awn na high blood niya, medyo mataud niya, hangkatutak na in amu ini maintenance niya. Akas-akas in harang, mahal kita, pangasawa na aku, di' kan mu. Allahu Akbar. Yan pa laung sin bana in makaya mangasawa siya hikaruwa maski in amu ini maintenance ini di' kaya. Allahu Akbar. Yan in manga teknik. Ka-abnormal usug kaingatan niya in way gaus niya. Magpursigi. Dahun marayaw tuud tumaud sa ambulance para mamintal. Way pa bayad niya. Maskin pagkaun wala'. Ubus, mangasawa sa hikaruwa, tawag ka sa ambulance, kaw para mu pa mintal. Allahu Akbar. Yan na parkala' niya. Kaya, balikan natu', kailangan iskulan natu', balik-balikan natu' ka supaya sumawa in tawhidul uluhiyah. Pasal, balikan ku, amuna yan in sabab pa kasuruga' iban kanarakan. Kanarakan. Tawhidul? Ya. Na in makasusa katu', tanu balikan ku. In kamatauran sin Muslim, labi-labi da sa Pilipinas, amuna in palpak. Amuna yan in. Sambil bihaun na, kita' niyu ba in manga mulsin sa Cotabato yaun. Sambil bihaun, yaun in batu yaun, piyuputus sa biyaning. Cotabato. Labayan na Cotabato, harap pa Jinsan. Batu, piyuputus, piyapayungan sa biyaning. In katan maglabay sa katan, magdihil 10, 5. Mayta' yadtu? Laung niya, madisgrasya kita. Allahu Akbar. Napalpak in tawhidul. Wayruun magdihil sa kadisgrasya, tabi' tunggalin. Kaniya in dunya. Pakusuga lang in connection mu kaniya. Ayaw na kaw magdihil madtu pa batu. Allahu Akbar. O manga biya' na. Palpak in tawhidul. Nauna isab kabakan natu' di katu' taniyu. Tabiya' ra kuman sa kuglanan na. Medyo-medyo magipit in amu ini life niya, kulang sa income. Way pagbayad sa ilaw. In tukurun niya, lawang. Pasal laung niya lawang natu' yan, way nakaharap pa subangan, nakaharap pa sadlupan. Hangkan na laung niya di' dumatung in rizki. Na, liyarak niya, in bayad niya, piyaharap niya lawang pa subangan. Gam kiyakan apa in kamiskinan niya. Mayta' yadtu, palpak in tawhidul uluhiyah. Allahu Akbar. Balikan ku, ha. Mataud na isab in manga bangsa natu' in nagtitinda, magkaagad sa kanibadam uring. Laung sin Intsik, year of dog. Na, panaw ka madtu pa Yangguring ka mataud manga nagtitinda ha dog. Yan na mami Muslim na tulibagbag, nami sa dog, mayta' yan, magtawag sa rizki. Ini butang mambu sa sakatan atawa tindahan niya dog yaun. Allah. Pagdatung in waktu, nagsambahayang. Na! Palpak! Allahu Akbar. Hangkan na kailangan tuud. Allahu Akbar. Na, nasakit in anak niya. Na unu-unu na bini niya duun sa San Pedro yaun ipagbutang sa Mayta' yan? Supaya di' kugdanan sin Allah, yaun na in manga ngipun sin aha, kuwan, manga ngipun sin kanding, manga ngipun. Unu in kagausan sin ngipun sin karabaw iban kanding? Allahu Akbar. O magsakit in anak mu, hinglaw, dagsipun, ayaw na kaw mamimaun sa San Pedro yaun, street yaun, amu in manga sulugun, daha na madtu pa hospital. Ipa-check up mu. Allahu Akbar. Ayaw na daha madtu pa maas-maas yaun na mangingita'. Laung niya, laung niya, nakarugtu' sa saytan. May unuun, may ampami kaw sa manuk puti' kasumbahu, sumbayun. Unu in manuk puti' in duktur? Allahu Akbar. Yan in manga palpak ha tawhidul. Allahu Akbar. Hangkan na kailangan tuud, kailangan tuud amu ini ma-clear. Kada isa katu'taniyu tawhidul uluhiyah. Balikan ku ha, in meaning sin tawhidul uluhiyah. Hinang mu in pardakan sin Allah. Liyayuan mu in diyangan sin Allah. Karna' Kaya, amu in meaning sin tawhidul. Apabila mapinda, ikalna mu, napalpak in tawhidul. Allahu Akbar. Kaya, amu na yan in shortcut ha meaning sin la ilaha illallah. Ay, ini alawaga kamu na in shortcut ha meaning sin la ilaha illallah. Hinangun mu in pardakan sin Allah. Karna' layuan mu in piyanglangan sin Allah. Karna' Allahu Akbar. Ha? Karna' Allah. Na in masipit na isab, apabila piyanglangan sin Allah, piyanglangan da isab sin hula'. Unu karuun? Biya' Saudi, piyanglangan in amu ini pagborlis sin babai, hati niya pagbagyu sa sexy. Ini yan, ibadat in pagbagyu yaun. Laung sin agama Islam, kailangan way sexy. Laung sin gobyerno, kailangan way sexy. Ana duun ka mag-critical. Apabila way ka nag-sexy, nagnindiya kaw, nagbagyu kaw sa marayaw pasal in kiyabugaan mu. Hula'. Nagkangingi na isab kaw. Allahu Akbar. Pasal ini yan ibadat. Kailangan hihinang mu yan, karna' Allahu Akbar. Karna' Allah. Piyanglangan sin agama Islam in five six. Na laung sin hula', bawal gihapun yan, kasakahun. Pag nagdungan in, na himunung kaw mag-usaha sa riba, pasal buka mu sa? Na way pahala mu. Bukun buka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kailangan buka pa Allah supaya awn pahala mu ay real sin. Allahu Akbar. Na, sample masuk tuud. Pasisiga. Piyanglangan sin agama Islam, dihilan mu sarili mu sa. Napasikap na aku pa doktor. Di' na makatug. Laung sin doktor, naa na kay cancer. Kailangan hunungan mu ang, laung niya. Opo, Dok. Himunung na. Karna' kani doktor, bukun karna' sa. Unu ba, pahala niya? Wala'. Wayruun pahala mu, pasal in pagkundung mu karna' doktor, bukun karna'. Allahu Akbar. Yan in meaning sin tawhidul. Di' pwede mapinda. Pasal malawa' in pahala mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hangkan nabi, yadtu kamu critical na topic ini. Insya Allah, balikan natu' kaw in oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Way pa naubus in uluhi, way pa, way pa. Awn pa sumpat niya. Tuksu ka pa, Jenna ba? Amu ini kuwan yan, yan.